Koson lo la ho, chinglu le den noi ma pini ta, ingsam are re ho. Aja noi lang ingsam ingsam se ma chemai lang lang nang la. O pai nang mai set lo. Ai, kopi lo ne chinglu pa pini ta. Opo, kolo tangka nang bidang ho. Kopi atangka le lonte nang ke ho. Asapso kam do cheti po. I, nangpo tumi tangka long thek ole ko nang ke la arui kangthim tangka lok le nang hang ho. Bai po, epai po le tangka chang hete koson mati ho. Bang hem kanghu dam tam le kechok si dei po. Nang ke nang kehang si arni bang kopulo nang padorun po ho. To ti po, pini nang pidun den anpar pen amalom pen tangka nang kehang chiri pik po. Kopi aphan po tangka lo ho. Dolo ti po. Nang than oi kalite atangka ta longle chata longle jar dep thang na. La ante po, lang achinglu aphan sabon chonam nang iputi. I, hala longchor along kebi o ke sabon kalima, lang achinglu aphan kalima lahai ke. Adap sa kejun ahut kechopon aphan mante lahai ke. Halahai sabon ke me me ti po, kak ke ho ebang achingroi ta. La ne nong chonam damji po sabon ke lake e, phoi achingroi ta ebang ke ter pen kecheng lok ke epam ta kak lapo. Ai, ko-an lo nang pon de ho. Sika kep ta chokbo. Ba, po sika kep ke dor de hong ta. Phokep ning laso sabon ke. O pe ya, sabon sabon ta phokep lo ma non ke. Hai, thang ator ke so sabon ta nangnelo, ne long tangka ave. Hala sika kep sabon pen chingroi noi chingthi noi. Ye, po la sika kep sabon pen kak ke ho. Ma si arni bang lang chinglu re ma non ephrang ning kreng apor nanglelo tule. Oh, nang hala phokep sabon bang namdam pen lang chinglu lo pote nang achiklo chiklo chinglu jok phot pole ko. Oh, chinglu jok phot mati po. Halaso sabon ke kak pilo e phoi chingroi ta me ebang kak lor lok pok an po. Batai si laso sabon pen lang chinglu noi ebang lok pok po chiklo jon phli pho ke lang chinglu jok phot po. Kolo po tangka nang pidun long ho, chonam dam lok po lang chinglu po pini last. Anpar ke mo neng chinglu pin bong ke. To he po nang pidun long he, ning kreng apor arni bang lang chinglu berun elo ho ingsam o. Chonam dam lok po lang chinglu le po mat bor po po ne ta. Ako Christmas ningkan kimi ta nang kili lo mati po. Nang la lang achinglu selet lok lo bo la anset ke ho. E po, non Christmas nang lele lang ni si la ana kangsam le mo ningkan kimi lote ave lo chekeng hor po ho. Lasi ne ke pini chinglu chingthi pame po mo neng long por ke lang chinglu ingsam o. Nang la lang kangsam kaphere la ana hir chepatan aret. Nang pai aphan lang nang papa sopi la lang keso pen lang chinglu noi. E po, lang keso pen lang chinglu lote, e mehang area keng phureng ihu da prang iti. Oh, non ma lomo osomar. To po, phokep nang lo dun long ho, ne vit dam po. Kulat along pen sabon pholo chonam pon lok po, Karbi Langpi aroi along lang chinglu lep lo hem vang po. Da, dam ora, Google Pay along tangka nang lo phot pu ne. Oh po, thank you, choro lo. Nang ta laso sabon nangji pute tangka nang lo nonde po, nang vanpi lok po. Ne ke nang ason lang achinglu selet bang ali ko. Wah, khi. Ning kreng apor le lo, enap jang plur le lo. Ye dil diwana kar dala hai ye dil. Chalo, jubu, kan thu ju le tot su ke nang ke. Do join no, sing jam lo, longle aduk apa. Ning kreng lo le, ko jubu non ke, longle aduk dopik lo ke. Alongle aduk lo ko, asing jam lo ko. En ke ne ke lang ta chinglu selet chot chot lang bo, avelo arthat non lo. Avelo ne ta ning tur kachinghang thike pom mat lo so ang ung lo. O ko jangja alip to te alip nang pitha to. Kopi alip si kehang lo ma ko nang ke ho. Nang long kedo alip he ko ko nang pitha ho. Ai ko kopi han po alip lo de nang ke ho. Dolo ti ke ho, alip le nang pile nang pino ho. Alip ke ante chethar thelang ko jubu hun te. Kopi apot si kachethar thedet mati ko jangja. Bai, rong osomar to marble pathu pangcheng ang velang mati ko. Ako non si ingsam jirjir chot lang ke ho, ingsam pakat titi ke area keng phureng hu he ko. Area keng phureng hu de si lahai areng alip chethari mati ko, ansi nang pilong rong poko ne ta. Hei, ko jangja, nang ri nang keng phureng kanghu laso kachethar alip le ne nang kehang ali ho. Kopi lo ko ante jubu hu. Tangka he ko jok lu manthu, tangka nang param tha pu. Nang ri nang keng kachethar alip nang pitha pu kali ho. Tangka ma ko, la bekhari longle tangka yang chora ma ko nang ta. Apa mo het ne polong phokep kachehang anta, po ma eme kri chepajang, ring chepajinso me, me anasi tangka kelong ho phokep ta. Lama, tonte best lo eko ne, hana pide no koto. Eh, therak me ave kehang ta ke hai. Ne, ni si lang chinglo sabon chonam dam ni pusi chohang kote. Cholo ti ko, pini ne hana pide no ho, penam malom chonam mo nang ne penam chipi chudet pu. Hei ko jubu, laso tangka ke ne pipilo. Ne sabon chonam dam ni ko, lang chinglu bek ne ke pini ke. Bai ko jangja, penap chinglu rong he ko. Eh, penap, penap pa si anap janglen lo. Penap, penap pulok si hithi rui ni lo ne lang chinglu le chini ma chine. Lasi nang ori no de jubu, laso tangka ke nang piek thelo ko. De de, kedam lo ko ne ke ho, kedek lo ko. Non sabon chonam dam lok pen ha Karbi Langpi aroi ta lang chinglu dam nang lang ne ke ho. Hithi rui ni lo lang chinglu le. O peiya monit keter ke lata. Thalang kalilang. Ne ateng te laso jangja nephan tangka nang api selet si la nang than pap nang than phuret lo la. Aphi keng keng dun si lang dun chari nang lang alang nang chobai ma nang chobai be ma thalang. Nang chobai ten ma reng sopi la. Oi punu, pi birta lo ho? Ne birta mesen ko. Punu? Laso sabun pholo ke idum ko-an lo punu jo? Lake phokep ko jangja. Koson ha punu, laso sabun ke terkak ipik ha. Hei ko laso sabon ke jong he ter noi koipok koipok ya lo ko lake palokpok palokpok ya lo. Mesen damlo punu, kolonte punu idum nanglo thao. Ne ta pini ke chingroi dam pokpok si chepalokpok lang punu. Ponoi tiko ponoi. Tangka ke cash ave punu, Google Pay pen nang send lokpo chokpo. Ye, pakka tiko. To. Doi te punu, tangka ke mobile along nanglo plotpo. Oi to. Pini ke ne bang ke ter an chepakak lap poti. Ai tema. Asabon ke nangchonam long binlo. Non dak langroi nangle rok abang si kangsam thu lit thu cherapa. Koson lo ho, chinglu le den noi ma pini ta ingsam are ho. Aja noi lang ingsam ingsam se ma chemai lang lang nang lang. Opai nang mai set lo. Ai, kopilo ho ne chinglu po pini ta. Kopilo laso amonit tot sule pasi mutur ke ente jo. Chematudun jo si lang un chari nang lang pima cheplang la. Oh, thanda. Ai, cheplang ple eko rip rip sa kangsam ta. Neri pen le pa chemai nang la. Monit ta la-an lang phere ma la jo, mengka lu ma somni la jo. Oh, de anam ho. Ai, kangsam ta ba. Ei, lapu kalilo la, lang achinglu sele ra bedui, pini son bak klemon matik lo. Oh, ekeng sak plon ta kangsam tre pum malo. Jangja, surprise! He, jubuhu? Bye bye, Jangja. Oh, pai kangsam. Lang phere thako, follow bo. Kangsam. Ah, jubuhu, nang avelo pini tike. Ke karlo ko neke. Nangphan tre nang phi dei neke pini ke. Haha, nang kere lo ita na la. Sala nang ko asi kat unpo. Lang nang nimi nangphan ta tha lang.